Чӑваш халӑхӗн ҫӗнӗ поэзине пуҫарса янӑ Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑранпа кӗҫех 120 ҫул ҫитет. Чаплӑ поэтӑмӑра сума суса вӑл ҫуралнӑ Канаш районӗнчи Ҫеҫпӗл ялӗнче сӑвӑ уявӗ иртрӗ. Хаклӑран та хаклӑ хӑнасем, сире кӑвар чӗреллӗ поэтӑмӑр Ҫеҫпӗл Мишши ҫӗрӗ ҫине пур кӑмӑлтан ырӑ сунса кӗтсе илетпӗр. Ҫеҫпӗл ялӗнче иртнӗ ӗмӗр вӗҫӗнчех йӑлана кӗнӗ ача-пӑча поэзи фестивальне тӗрлӗ сӑлтава пула 15 ҫул йӗркелемен. Ҫак ҫитменлӗхпе килӗшме пултараймасӑр мӑнаҫлӑ поэтӑмӑр ячӗпе хисепленекен фонд ертӳҫи Валерий Туркай хӑй ҫине тепӗр хут пысӑк яваплӑх илнӗ. Сӑвӑ пултарулӑхӗпе хавхаланакан ҫамрӑксене пӗрле пухса Ҫеҫпӗл кӑвайтне ҫӗнӗрен чӗртсе яма шутланӑ. Тинех чылай ҫул хӗмленсе тӑнӑ хыҫҫӑн Канаш ҫӗрӗ ҫинче ҫӗнӗрен Ҫеҫпӗл кӑвайчӗ ялкӑшма пуҫларӗ. Тӗрлӗ районта ӳсекен ҫамрӑк поэтсем поэзи уявне пухӑнчӗҫ. Уяв ялти культура ҫуртӗнче хӑна пухрӗ. Сӑвӑ калакансем Канаш, Комсомольски, Вӑрнар тата Йӗпреҫ районӗсенчен килсе ҫитрӗҫ. Малтанласа йӗркелӳҫӗсем пысӑках йыш пухас темесен те тупӑшӑва 43 ача хутшӑнчӗ. Вӗҫсӗр-йӗрсӗр тинӗсӗм, хуп-хуран, сип-симӗсӗн, тӑпӑк тумлӑн, хумлӑн-хумлӑн ҫырана ҫапса хӑюллӑн, хумлӑ суннӑксемпе сулӑн, хумлӑ тупӑкпа вӗрет. Ачасем икӗ номинацире сӑвӑ каларӗҫ. Пӗрисем Ҫеҫпӗл Мишшин ҫунатлӑ произведенийӗсене шӑрантарчӗҫ пулсан, теприсем ытти поэтсен хайлавӗсене вӗренсе килнӗ. Ӑҫтарах шӑпӑлӗнче, сирӗн ялӑн пуҫӗнче, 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 ҫӗрпе пӳлӗх хушшинче, ҫӗрпе пӳлӗх хушшинче, ҫӗрпе пӳлӗх хушшинче, Канашпа Йӗпреҫ енче. Хӑйсен сӑввисене вулакансем те пулчӗҫ. Хавхалану параканни, паллах, Ҫеҫпӗл Мишши. Кӑвар чӗреллӗ поэт пултарулӑхӗпе кӑсӑкланакансем хӑйсем те поэзи авӑрне путнине каларӗҫ. Эпӗ мӗн пӗчӗкрех Ҫеҫпӗл Мишшин сӑввисемпе интересленнӗ. Мана питӗ килӗшрӗ унӑн сӑвви тинӗсӗ. Ҫавӑнпа та эп ӑна хамӑн чун-чӗререн калас терӗм. Ҫеҫпӗл кӑвайчӗсем эпӗ ҫуралнӑ чухнех иртнӗччӗ. Халь тепӗр хут чӗртсе янӑшӑн питӗ савӑнатӑп. Хам та кӑшт сӑвӑсем ҫыркалап, чӑвашла та, вырӑсла та. Аслӑрах ӳсӗмрисем ырӑпа кӑна аса илекен Ҫеҫпӗл кӑвайчӗ ҫак ачасемшӗн пӗрремӗш хут иртет. Апла пулсан ҫӗнӗрен чӗртсе янӑ поэзи фестивалӗн пуҫламӑшӗ кӑна-ха. Ачасем чечексем евӗрлӗ. Мӗн тери вӗсем черченкӗ, ҫепӗҫ. Вӗсенчен хакли ҫук тӗнчере. Пурнӑҫ вучахне вӗсем сӳнтермӗҫ. Ҫеҫпӗл вӑл чӑвашсен ҫӗнӗ поэзине пуҫлаканӗ пулнӑ, ҫавӑнпа унпа хавхаланса эпӗ шкулта сӑвӑсем ҫыратӑп. Поэзи вӑл кирлӗ, эпӗ шкул пӗтерсен артиста каясшӑн. Сӑвӑ калама пӗлни те артистӑн ӗҫӗнче пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Сӑвӑ калакансен ӑсталӑхне хаклакансем чӑваш поэзийӗн пуласлӑхӗ иккӗлентерменнине палӑртрӗҫ. Артист евӗр пултаруллӑ ҫамрӑксем пысӑк шанӑҫ параҫҫӗ. Пӗрле чухне пӗлместпӗр, пӗлместпӗрех туссем. Тепӗр хут чунтан-чӗререн ӗнентӗм эпӗ. Чӑваш чӗлхи пулнӑ, пур, пулать те. Мӗншӗн тесен тӗлӗнсе каймалла паттӑр чӑваш ачисем пур. Малашне хӑюллӑн, хӑватлӑн Ҫеҫпӗл кӑвайчӗ ҫунасса эпӗ шанса тӑратӑп. Тек сӳнсе ан лартӑрччӗ вӑл. Фестивале хутшӑнакансене чӑваш халӑх поэчӗ Валерий Туркай пурне те хаклӑ кӗнекесем парнелерӗ, виҫӗ пичет ҫапнӑ тав хучӗсем пачӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсем вара дипломсем тивӗҫрӗҫ. Ҫеҫпӗлӗн ҫулӑмлӑ сӑмахӗпе ҫыхӑннӑ уяв чӑваш ачине ҫунат хушать. Эпӗ районти конкурссенче ҫавӑн пек проза, сӑвӑ хутшӑннисем те пулнӑ, вырӑнсем йышӑннисем те пулнӑ. Ҫеҫпӗл хальхи, хальхи пек ӑмӑрту вара пӗрремӗш хут манӑн пулчӗ ҫавӑн пек. Ма питӗ килӗшрӗ ҫак ӑмӑрту. Малалла та ҫавӑн пек ӑмӑртусем пулсан питӗ лайӑх пулатчӗ. Енчен те эпир хамӑра чӑнах та халӑх вырӑнне хуратпӑр пулсассӑн, наци тесе шутлатпӑр пулсассӑн, ман шутпа, чӑваш ачисемпе ӗҫлени вӗсен чунӗ тӗпӗнче чӑвашлӑх кӑвайчӗ хӗмлентӗр, амалантӑр тесе тӑрӑшни чи кирли тесе шутлатӑп эпӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Александр Герасимов.